Iya, ayo. Ayo kita istirahat dulu. Kita ngopi-ngopi dulu. Tahu aja ini aus. Aduh. Nah, mana kopinya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bang? Nisa, ngapain? Mau ketemu jenajah sama Cangapun? Nyak Babe Siti ada. Mau minjem duit ya? Kalau mau minjem duit, ada caranya. Kan Nyonya demen dipuji-puji. Kan Nyonya gila pujian. Ngomonginnya ayah ye, bilangin nih. Kan emang kenyataannya Nyonya suka dipuji-puji. Kalau dikritik paling gak demen. Lakinya aja takut sama Nyonya. Di belakang ada penampakan tuh. Sembarangan bilang Nyonya ayah penampakan. Gak boleh kayak gitu. Gak bener tuh. Dapur. Pok, Bang, apa kabar, Tun? Udah, nggak usah basa-basi, to the point aja. Ada apa nih, Mpok? Mpok kemari mau minjem duit. Pinjem duit. Pok, duit ayah nggak asal metik ya. Nggak asal belah buah, ada permata emas, ada duit. Kagak, Pok. Ayah kerja keras. Jual beli kayu. Jadi Mpok nggak boleh seenaknya ya minjem duit dari ayah. Ya ampun, Tun. Buat si Anissa sekolah, buat bayar uang pangkal. Yalah, Anissa mah nggak usah sekolah ya. Yang penting mah pinter dandan, cantik, cari suami kaya, ganteng, kelar. Hidup lu bahagia, kagak susah kayak nyak lu. Jadi lu nyindir ayah yang bukan orang kaya, yang kagak bisa bahagiain pok lu? Ayah sih nggak nyindir ya, tapi kalau situ ngerasa, ya ayah sih cuma bilang setuju. Kalau lu kagak bisa minjemin duit, ya udah, kagak usah pakai nyindir segala. Udah, yuk kita pulang. Kenapa jadi berantem begini sih? Mulut lu Tun, kagak ada remnya. Emang motor pakai rem? Gak menghargain Mpok lo ya. Mpok lo nih lebih tua daripada lo. Ya iyalah lo lebih tua. Beda bro, gue perawatan. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Udah deh, ayo balik. Sini, sini. Taro. Mpok, abang, maafin bini aye. Bini aye emang mulutnya gatel. Rukin tuh. Beb. Jangan gitu. Ngomong tuh diayak, biar halus. Ayak-ayak, emang pasir diayak. Lu buat perawatan aja royal. Buat ponakan sendiri aja, medit. Bodoh amat. Yang penting gue perawatan. Hah. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Contoh muka perawatan dan tidak perawatan. Jangan ditiru tuh kelakuannya lu ya. Kebangetan. Punya adek kayak begitu banget. Ya udah biarin aja, nanti kita coba minjem sama yang lain. Kalau nggak dapet? Ya kalau nggak dapet, terpaksa si Nisa kagak usah sekolah dulu. Tapi Nisa mau sekolah, Be. Sabar ya, Neng. Insya Allah kita dapat rezeki. Ayo punya ide. Kita minjem aja sama Kong Opang. Kali aja dia punya simpenan. Sekalian kita nengokin adek lu si Bima. Kan dia lagi belajar silat tuh di sana. Kan lu udah lama juga kagak ketemu. Ya udah deh, Nyok. Ayo masakin dulu ya buat si Bima. Ya udah deh. Nis, ikut emak yuk. Bantuin emak masak. Yang kenceng dong mijitnya. Ini udah pakai tenaga dalam, Nyonya. Jangan cuma pakai tenaga dalam, pakai tenaga luar juga dong. Namanya juga anak-anak, Nyonya, tenaganya kurang. Jawab aja lo kalau udah ngomongin lo. Makanya kalau kerja ikhlas. Saya ikhlas, Nyonya. Suara lu nggak ikhlas, Don. Emang suara ikhlas kayak gimana, Nyonya? Udah, ayo contohin. Ayo, selonjoran, cepetan. Pakai tenaga dong. Ya, Nyonya. Kok kedengarannya nggak ikhlas? Bentar. Kok lu jadi songong? Lu yang kudu mijitin gue. Maaf Nyonya. Pijit! Permisi Nyonya. Genteng di belakang bocor Nyonya. Terus? Ya, diganti gentengnya Nyonya. Lu tambel aja pakai lem, ribet amat. Masa ditambal pakai lem, memangnya prakarya Nyonya? Lu nyolot nih. Jawab aja. Udah ikutin aja. Lem pakai nasi tuh genteng. Udah, makanya jadi orang tuh berkreatif. Emang genteng dari kertas Nyonya? Yaudah, terserah Nyonya deh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bagus, bagus. Nah sekarang coba lu serang engkong. Siap, Kong. Ayo. Oi, udah dulu latihannya, istirahat dulu. Ngopi ngapa ngopi? Iya, ayo. Ayo kita istirahat dulu. Kita ngopi-ngopi dulu. Tahu aja ini aus. Aduh. Nah, mana kopinya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa kabar, Bang? Baik. Iya. Apa kabar? Kalian kan tahu. Baru sebulan kagak ketemu. Apa kabar semuanya? Sehat? Dan di sana apa kabar? Sehat? Di sana semuanya sehat? Emangnya lagi konser apa, Mbok? Lu emang begitu laguannya kalau lagi ada masalah. Emangnya, Mbok? Ada apa, Mbok? Mbak nih ceritain. Sebenarnya ini semua nggak mesti tahu. Tapi Mbok bingung mau curhat masalah Mbok ke siapa. Abang aja deh Bang yang nerusin Bang. Jadi gini. Gitu juga boleh. Sebentar. Ani, Nisa, lu berdua main dulu yang jauh, no di hutan sono ya, di belakang rumah ya. Soalnya ini orang tua ada yang mau diomongin, ya. Tapi jangan lupa, abis main, lu pulang lu isiin ember, engkong lu mau berendam. Iya. Engkong mau berendam di ember? Iya dong, engkong pan sakti. Jadi pas mandi, engkong baca mantra, langsung ciut engkong jadi encu. Engkong makin sakti aja dah. Kong, bisa nggak sih ilmu engkong yang sakti itu merubah kita jadi orang kaya gitu, Kong? Kita bosan jadi orang miskin kagak enak. Kalau nggak enak lu kasih kucing. Kong, masih aja bisa bercanda beneran, Kong. Ayam abang dapat tuh kagak punya duit, mau masukin si Anissa masuk sekolah. Ini gua tahu nih endingnya nih. Ini kayaknya bau-baunya nih endingnya nggak enak nih buat gua. Gua tahu lu berdua mau minjam duit kan? Wow, engkong bisa baca pikiran. Sakti. Bukannya sakti, muka lu mau minjam duit udah ketahuan. Sebenarnya kalau Empo sama Abang pengen minjem duit sama Engkong, salah alamat. Salah alamat? Emang ini udah bukan rumah Engkong? Pindah kemana? Maksudnya Abang Pan pengen minjem duit sama Engkong, salah orang. Salah orang. Nah, ini kan bener Engkong ya kan? Atau ini kembar Engkong? Iya, ayah punya kembaran, no sepatu bot. Puas lo. Ayah nggak punya duit. Jadi lu jangan minjem sama ayah masalah duit mah. Gimana mau ada gablek duit rumahnya aja kayak gini. Tapi ayah betah meskipun sederhana tapi tenang. Kok nggak punya simpenan? Umi, lu enak aja lu kalau ngomong. Engkong gini-gini nggak bakal tegang yang natin itu almarhumah bini engkong. Engkong mah nggak punya simpenan, swear. Ini ngobrol sama orang tua nih, ngobrol kemana masalahnya kemana. Ini kalau belajar di bawah pohon toge, IQ-nya jong. Pohon bambu. Bukan simpenan punya bini lagi, Kong. Simpenan punya duit. Oh, lu ngomong dong. Udah. Oh. Udah. Iya. Jadi dah kita balik aja deh. Kok lu buru-buru? Nah, yang penting kan ini udah ayah bawain makanan buat si Bima. Titip si Bima ya, Kong. Ntar kalau bandel tegur aja. Ah, udah Bima, lu panggilin si Nisa deh. Iya, Bang. Aku tahu ada tempat buah-buahan yang banyak. Di mana? Di situ. Yuk kita ke sana. Lihat. Wah, ya? Wah, ternyata sayap burungnya terluka. Kasihan. Ayo kita rawat. Hah? Ada burung elang. Ayo cepat kita lari. Ayo. Mundur, mundur, mundur. Udah kamu jangan takut. Burungnya udah hilang kok. Kok burung itu nyerang kita, Kak? Karena kamu bawa burung pipit ini. Mungkin burung itu pengen makan burung pipit ini. Emang kan biasanya burung kecil suka dimakan sama burung yang lebih besar. Yuk pulang, ayah mau rawat burung ini. Yaudah yuk.